Nous revoilà sur une vidéo Roblox. Hein, voilà. J'avais fait une petite pause de... Je vais éteindre mon ventilateur quand même. On va pas abuser trop longtemps. Parce que j'avoue qu'il fait chaud quand même. On va jouer à ça. Alors, pour vous dire, j'ai déjà... c'est pas la première fois que je joue au jeu, comme vous pouvez le voir. On va pas passer par non plus un... Bon, j'ai un petit peu bugué. 9 aussi, c'est énorme. Et là, je suis en train de rush le fond. Enfin, en fait, il y a de nouvelles mutations. Et du coup, je suis en train de rush ça. C'est-à-dire, en fait, j'ai fait un record, mais ça qui a pas marché. Du coup, là, je suis un autre. Là, on va faire ça. Et si vous voulez que je fasse de nouvelles vidéos avec genre de contenu, dites-le moi. Que je continue à faire des vidéos sur ce que j'avais et aussi sur Car Crash et sur un autre jeu très spécial une vidéo de dans pas longtemps. Une vidéo de faire tirage de tout. Voilà. Ah, il y a quelqu'un qui a éliminé ma parcelle. C'était Gabin, c'est sûr. Le mec, son nom, c'était Gab. Non, c'est mort. Deux titres, c'est énormissime. On achète de la puissance parce que on va acheter de la puissance. Ça va être long, très long. On va aller jusqu'à 45 000 parce que vraiment... Je vais spawn. Bah non, ça on peut ouvrir ou quoi? Allez, je vais quitter, je vais revenir parce que là ça a bugué là. Non, c'est pas censé faire ça. On va jouer à plusieurs jeux. On jouera à plusieurs jeux. Un ou deux jeux sur cette vidéo. Voire 3 peut-être. C'est vraiment... Si vraiment j'ai envie de faire une vidéo. Très très bien. Ah, enfin.
jeu Amigos. Non, par contre, le secret par un livre. Oui, let's go! Let's go! Ah, j'ai eu la chance pour 100%. Frère, là, ils font un B. What the fuck? Je devrais être censé aller jusqu'à Saturne, mais là ça va être chaud là. Ça va être très très chaud. Putain, ils font 400 B, 1.2. Mais what the fuck, 1.2 T. Ah putain, c'est trop. Choc barre, comment ça 1.2 T? Le truc il a même pas or ou quoi, c'est ligne de fin, c'est juste ligne de fin. Wesh, 9 cité. Wesh. 20.4 24. What the fuck? 1.3 T, mais ça c'est le pire, Il est doré, il est ligne du sang. 20 points, 28.7 la galaxie. Là c'est... Ah oui, et avec les multipliers, 229 T. Je veux dire, c'est énormissime. 229 T. Wesh. Mais what the fuck, c'est quoi ça? Après, on fera une petite session d'acheter la vie. Parce que la vie, frère, c'est super long. Par contre, ce serait bien vraiment qu'il y ait une... Enfin, je sais pas si... Parce que ça fait un moment que j'ai pas joué, mais... J'espère qu'il y a une option où on peut acheter ça en direct. Parce que sinon, c'est chiant. À chaque fois, je dois payer par 10 et c'est chiant. Pourquoi pas directement vers ça, c'est plus rapide. Il a pris la vie. Voilà, il a pris la vie. Ouais, j'ai une base de temps défaut. Que tu pat que pas. Déjà au cul de fois. J'ai encore en tout what the fuck. What? C'est quoi ça? C'est quoi ça? Il est rentable jusqu'au bout, frère. Allez.
Wesh, il fait 3 points. Y'a pas quelqu'un qui veut me le booster, s'il vous plaît? S'il te plaît, booste-le. Booste-le, booste-le, booste-le. Ah, tu veux lui là? Ah ouais, lui. C'est dead. Évidemment. Voilà. C'est quoi ton meilleur truc? Ah, c'est plus la même. Ah non, c'est bon. Et heureusement t'as ça, mon ref, là, je t'ai sauvé là. Oh là là, sa base elle était claquée au sol. Il y avait une base aussi claquée au sol. Il est des balles toutes les 2 minutes. Miaou, le frère, il se fait. Donc c'est toi le plus gros miaou. Voilà, parce que comme il m'a pas abusé sur les prix. Tu vas partir là-dedans, frère, c'est pas ma faute. Non mais frère, désolé, mais lui bientôt il va faire infini par infini, frère. Mais what? On va faire une petite séance où j'achète. On va pas même pas commencer à payer. Commencer à payer avec de l'argent. De l'argent, je veux. On va payer environ 100 fois pour faire 1000. 1000 pour faire 10 000. On va aller jusqu'à 50 000. Ça va pas être long. Faites pas gaffe si ma montre des fois elle sonne parce que bah, c'est ma montre quoi. Et elle sonne toutes les 1 heure. Par exemple là il est midi là. Quand je tourne la vidéo là il est midi. Des fois je bug parce que j'appuie trop. Voilà, c'est que l'été. Hein. Mais c'est bon là on est 43 000. Là. Je vais acheter de la... enfin, prendre de l'argent là. C'est 2 likes. Ça c'est vraiment l'option des gros flemmards là, collecte automatique. Seulement 9 Robux. Ok. 9 Robux, 9 Robux, ok. Mais qui s'en fout? Ça vaut de l'infini, c'est ça? Mais je sais pas, je demande. Hein. Là, ça vaut plusieurs infinis, là. J'appelle sûrement ça bugger là. Je vais quitter, je vais revenir. Ah, pire, on va jouer en autre jeu,